なく終点東京です。東海道新幹線、山手線、京浜東北線、中央線、東海道線、横須賀線、総武快速線、京葉線、地下鉄丸ノ内線はお乗り換えです。お忘れ物のないようお知らせください。停車の際、揺れることがあります。階段付近にお立ちのお客様はお近くの手すりにおつかまりください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。 Ladies and gentlemen, we will soon be arriving at the Tokyo terminal. Passengers changing to the Tokaido Shinkansen, the Yamanote Line, the Keihin Tohoku Line, the Chuo Line, the Tokaido Line, the Yokosuka Line, the Sobu Line Rapid Service, the Keiyo Line, and the Marunouchi Subway Line. Please transfer at this station. Please be sure to take all your belongings with you. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. まもなくしますとポイントを渡りますため、列車は左右に大きく揺れます。やむを得ず階段お立ちの際には手すりにおつかまりください。終点東京お出口進行方向向かいまして、左側20番線到着となります。お出口左側20番線到着となります。この列車は東京駅到着し、お客様がお降りになりました後、折り返しは車庫へ入る回送列車となります。引き続きのご利用はできませんのでご注意ください。お座席周り、携帯電話、財布類、希少品類のお忘れ物ございませんでしょうか。他の大きな手物など忘れがちです。また上着帽子などお忘れ物ございませんでしょうか。よくお確かめください。本日は上越新幹線 Max とき306号東京行きをご利用いただきましてありがとうございました。終点東京です。お出口左側20番線到着いたします。ご利用ありがとうございました。